يأتي مكة المكرمة ويحلي المطاف له فيطوف أسبوعا واحدة وتنحل بيمينه فلله دره رضي الله عنه اللهم انشر نفحات الرضوان عليه ومدنا بالأسرار التي أودعتها لديه. Ada terjem. Anda baca. Terjem. Nomor 2. Yang tadi. Ups. Tuh. Nomor 2. Nama pertama. Wulida. Beliau Syekh Abdul Qadir dilahirkan di desa Jilan atau Kilan, yaitu daerah kecil di luar kota Tabaristan, tanggal 1 Ramadan tahun 471 Hijrah. Ketika menyusu di kepribadian sudah terlihat, yaitu tidak mahu menghisap air susu ibu di siang hari pada waktu bulan Ramadan kerana pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika masa remaja, beliau sudah mahu belajar berbagai disiplin ilmu yang menyerahkan diri kepada beberapa ulama yang berwibawa. Sehingga kedatangan beliau di tempat-tempat pengajian lebih cepat daripada burung suari jantan yang sedang terbang. Dalam bidang fikih, beliau belajar kepada Syekh Abi Wafa Ali bin Aqil, Syekh Anbi Al-Khatib Al-Kalwadani, Mahfuz bin Ahmad Al-Jalil, Syekh Abi Al-Husain Muhammad bin Al-Qadli Abi Ya'la. Kepada para ulama yang kualiti ilmunya tinggi, sangat menonjol di mata beliau laksana pengantin yang sedang berada di pelaminnya. Di dalam bidang akhlak, beliau belajar kepada Syekh Abi Zakaria Yahya bin Ali Al-Tibrizi radhiyallahu anhuma. Dan disitulah beliau memperolehi banyak kesempatan untuk menimba berbagai keuntungan yang paling sempurna daripada yang sudah pernah diraih dan dimilikinya. Dalam bidang ilmu tasawuf, beliau berguru kepada orang yang sangat arif, yaitu Syekh Abi Khair Hamad bin Muslim Al-Dabbasi radhiyallahu anhuma. Dan lantaran kekuasaan Al-Qadli Abi Sa'id Al-Mubarak bin Ali Al-Mahzumi radhiyallahu anhuma, beliau biasa merasakan adanya tembusan ilmu tasawuf yang mulia. Dan faktor inilah beliau memiliki akhlak yang sangat baik. Teruskan. Berkat pertolongan uluhiyah Allah sahajalah beliau selalu diperhatikan dan dipromosikan, dimasyhurkan oleh Allah sebagai orang yang bercita-cita luhur dan biasa sampai naik ke tangga kesempurnaan. Dan lantaran mencari kebahagiaan dijadikan sebagai prinsip hidupnya, maka beliau dapat dengan mudah menguasai diri dan melawan hal-hal yang dapat menjinakkan pertolongan dan kebahagiaan tersebut. Sehinggalah untuk meraihnya, beliau merantau, menyendiri dan berdiam diri di tengah-tengah hutan daerah Iraq yang sangat gersang selama 25 tahun tanpa mengenal manusia dan tidak ada suatu pun manusia yang mengenalinya. Dari perilaku beliau inilah manusia mencerca dan bersikap pesimistik dengan menyangka bahawa beliau Syekh Abdul Qadir itu sudah berani meninggalkan beberapa kewajipan. Dari kenyataan itulah perasaan beliau dalam mencapai tujuan selalu berhadapan dengan berbagai macam cubaan dan pengorbanan, sehingga membuat beliau tidak pernah menginjakkan kaki di tempat-tempat keramaian. Dan dalam hal ini dilakukan dengan cara menyendiri, berseorang diri di tempat-tempat yang sangat rawan yang tidak ada seorang pun yang berani memasuknya. Pada saat beliau melakukan perjalanan, pakaiannya adalah jilbab yang terbuat dari bulu dan kepalanya tertutup oleh sesobek sehelai kain dengan melewati jalan yang penuh duri dan berjurang serta tanpa alas kaki. Sebab saat itu beliau tidak menemukan alas kaki yang khusus. Sedang makanannya hanyalah buah-buahan pohon dengan lauk pauk buang-buangan orang yang sudah diletakkan dalam beg-beg sampah dan memakan rumput-rumput yang tumbuh di tepi sungai.
bahkan tidak pernah tidur dan minum air. Pada suatu hari, beliau pernah tidak makan dan minum. Lalu ada seorang yang menemuinya kerana ingin menghormatinya. Lalu ia memberi hadiah sebungkus dirham, tetapi beliau hanya mengambil sebahagian untuk dibelikan sepotong roti yang bersih dan jenang kurma yang dimasak dengan minyak samin. Kemudian beliau duduk untuk memakannya. Pada saat itulah secara tiba-tiba ada surat jatuh di tempat duduknya yang isinya sebagai berikut. Sesungguhnya keinginan-keinginan syahwat itu benar-benar dibuat khusus untuk hamba-hambaku yang lemah, supaya mereka mahu meminta tolong atau berdoa atas dasar taat hanya kepadaku. Adapun orang-orang yang kuat seharusnya tidak memiliki keinginan-keinginan tersebut. Setelah itu kemudian beliau tidak jadi memakannya. Lalu mengambil sapu tangan dan meninggalkan apa sahaja yang telah tersedia, dan pada akhirnya beliau menghadapkan diri ke kiblat dan salat 2 rakaat. Setelah selesai barulah beliau mengerti bahawa dirinya benar-benar masih dijaga dan masih mendapat pertolongan Allah, bahkan masih mendapat pengertian darinya. Ya Allah, saya perluaskanlah bau harumnya kedalammu kepadanya Syekh Abdul Qadir, dan datanglah kepada kita suatu rahsia yang sudah engkau berikan kepadanya. Allahumma anshur nafat ridwani alaihi wa midana bi asrar allati awda'ta ladai. Allah. Pertama kali Syekh Abdul Qadir masuk daerah Iraq ditemani Nabi Khidir alaihissalam yang belum dikenal sama sekali oleh para guru. Padahal beliau sudah diberi banyak pensyaratan dan janji-janji yang tidak boleh diingkari, sebab dengan pengingkaran menjadi penyebab terjadinya perpisahan di antara keduanya. Kemudian Nabi Khidir melanjutkan perbicaraannya dengan berkata, "Hai yang mulia Syekh Abdul Qadir, duduklah di sana." Lalu beliau duduk selama 3 tahun, yang setiap tahunnya Nabi Khidir menjenguknya seraya berkata, "Hai yang mulia, janganlah kamu berpindah dari tempat ini sampai aku menjengukmu kembali ke sini." Pada suatu malam yang dingin, yang sangat sejuk, beliau tertidur di padepokan Raja Kisra, termasuklah wilayah Madain. Lalu beliau mendapat cobaan dan bermimpi mengeluarkan mani. Dan setiap bangun beliau langsung pergi ke tepi sungai, walaupun keadaannya sangat dingin dan sejuk, untuk mandi besar, itu mengambil hadas besar. Dan kejadian ini berlangsung selama 40 kali dalam semalam. Lalu beliau naik ke atas tembok padepokan itu tersebut kerana takut tertidur. Jadi dia duduk di atas tembok kerana takut tertidur dan menjaga diri untuk selagi suci dari hadas. Ketika beliau Syekh Abdul Qadir berhadas, maka beliau berwuduk selalu salat 2 rakaat, dan memang sudah menjadi kebiasaannya sehari-hari. Beliau tidak pernah duduk dalam keadaan hadas, sehingga sesuatu yang berasal dari Allah bisa dengan mudah sampai pada dirinya. Bahkan berkenan pula terjadi peristiwa adanya gejala-gejala masa bertemunya beliau dengan Allah dalam bentuk sinar kebaikan muncul secara jelas dari dirinya. Lalu dari wajah beliau keluar cahaya yang sangat berwibawa. Dari peristiwa inilah lalu beliau berpura-pura bisu dan gila, sehingga berkali-kali beliau dibawa ke rumah sakit jiwa. Akibatnya tersebarlah berita tentang kewalian beliau ke berbagai daerah. Dalam keadaan seperti itulah beliau dapat mengalahkan para ulama yang segenerasi dengannya, baik dalam bidang ilmu pengetahuan, amal perbuatan, kezuhudan dan kemakrifatan dengan Allah, maupun dalam bidang kedudukan dan fatwa-fatwa yang mudah sekali diterima oleh masyarakat umum. Dari faktor inilah pengaruh dan keharuman nama beliau berjalan dengan cepat laksana perjalanan matahari. Diceritakan lagi pada suatu ketika terjadi satu peristiwa 100 ulama fiqh, iaitu ahli hukum dari kota Baghdad, datang menghadap beliau. Satu persatu dari mereka telah mengumpulkan beberapa soalan, dan mereka semua kompak bersetuju untuk menguji beliau. Ketika mereka duduk melingkar, beliau bersikap tenang dengan tetap menundukkan kepalanya. Lalu dari dada beliau keluar sinar yang menyilaukan. Kemudian sinar tersebut menembus dada mereka.
sehingga semua persoalan yang sedang terpendam di dada mereka masing-masing langsung hilang. Akibatnya mereka merasa bingung, bahkan berteriak-teriak sambil menyobek-nyobek pakaian dan tutup kepala mereka dibuka. Dalam keadaan demikian, beliau naik ke atas kursi jawab. Diajukan kepada beliau, iaitu ada seorang lelaki yang sudah bersumpah menceraikan isterinya 3 kali dan berkata, sungguhnya dia itu mewajibkan diri sendiri untuk melakukan ibadah sendirian tanpa ada yang mengikutinya. Lalu yang menjadi persoalan adalah bagaimana caranya lelaki tersebut boleh selamat untuk tidak melanggar sumpahnya? Bagaimana ibadahnya? Kemudian secara cepat beliau menjawab dengan singkat, hendaklah lelaki tersebut datang saja ke Makkahul Mukarramah. Jika suasana tempat tawaf sudah sunyi, dia pergi ke Baitullah sekali saja dalam seminggu. Dengan demikian jadilah sumpahnya itu terlepas dari tanggungannya. Maka dari itu bagi Allah lah tempat tinggal beliau. Allahumma anshur nafahatir ridwani alaih wa middana bil asrar allati awda'taha ladaihi. Wa kana yalbasu libasal ulama wa yatatayyas wa yarkabul baglata wa turfa'ul ghashiyatu baina yadayhi wa idza takallama jalasa ala kursiyyin 'alin wa kana fi kalami sur'atun wa jahrun wa rubbama khata fil hawa ala ru'usil ashhad summa yarji'u ila al kursi wa kana waqtuhu kulluhu ma'muran bi ta'at. Qala hadimu asy Abu Abdullah Muhammad bin Abdul Fattah Al-Harawi, hadamtu Syekh Abdul Qadir radhiyallahu anhu muddatu 40 sanatan wa kana yusalli subha bi wudu'il isya hadhihi al-muddata kullaha wa kana idza dasa jaddada fi waqtihi wudu'ahu wa shalla rak'atain wa kana idza shalla isya dahla halwatahu fala yumkinu ahadun an yadkhulaha mahum wa la yaftahaha wa la yakhruju minha illa 'inda tulu'il fajri. Walaqad ataahu al-khalifatu miraran bil-laili yaqsidu al-ijtima' bihi fala yaqdiru 'ala dhalik. Wa qala Ibnu Abil Fattah bittu lailatan indahu fa ra'aitu yusalli awwal al-lail yasiran summa yazkurullaha ta'ala ila an yamdiya as-sulusul awwalu min al-lail summa yaqul al-muhitu rabbu asy-syahid al-hasib fa'al al-khallaqul khaliqul bari'ul musawwiru tis'atul alfas wa yartafi'u fil hawa ila an yaghiba an basari summa yusalli qa'iman ala qadamai yaslul Qur'an ila an yazhaba sulusul sani wa kana yutilu sujudahu judda summa yajlisu mutawajjihan muraqiban ila tulul fajri summa ya'khudhu fil ibtihal wa du'a wa tazul wa yakshahu nurun yakadu yakhtafu bil absar ila an yaghiba fihi 'anil nazar. Qala wa kuntu asma'u innahu salamun alaikum wa huwa yaruddu salam ila an yakhruja li salatil fajr. Wa kana radhiyallahu anhu yaqul la yanbaghi li fakir an yatasadda wa yatasaddara li irsyadin nas illa an a'tahu Allahu ilmal ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama. Wa qala wa rufi'a ilaihi marratan syahsu nidda'a annahu yara Allah ta'ala bi'ainai ra'si faqala ahakkun ma yakulu na'anka faqala na'am qala fazajarahu wa antaharahu wa ahadahu ala an la ya'uda ila zikri zalika summa altafata syekh ila al-khadirin sa'ilin nahu muhikkun hadha am mubtil faqala huwa muhikkun fi qawli multabasun alayh wazalika annahu syahida bi basirati nur al-jamal summa khulika min basirati manfazun fara'a basaruhu basiratahu wa syu'auha muttasilun bi nuri syuhudih fazana anna basarahu ra'a ma syahidathu basiratahu wa innama ra'a nura basirati faqad wa la yadri fattaraba al-ulama'u was-sufiyatu min sama'i zalikal kalam wa duhishu faqala wa zukira annahu yura lahu maratan minal marati nurun azimun adha'a bil ufuq wa badalahu fi zalika nur surah fanadasni ya Abdul Qadir ana rabbuk wa ka abahtu laka al-muharramati faqutu a'udzu billahi minasy syaithanir rajim ihsa ya la'in faqala fa izan bizalika nur zulamun wa surati duhanun summa sarha ya Abdul Qadir najauta minni bi ilmika bi hukmi rabbika
وفهك في إحكام منازلك ولقد أضللت بمثل هذه الواقعة 70 من أهل الطريق نعوذ بالله فقلت لربي الفضل والمنة فقيل لشيخ بما عرفت أنه شيطان فقال من قوي أبحت لك المحرمات فعلمت أن الله تعالى لا يأمر